Primeramente, ma chama Danki e meglio non di prensa a chi, con una forma professionale, ha deciso di ben tende e altra banda di medaglia, per quello quale ha salito un medio di comunicazione, a Iera, of Auema Inta, tildandomi di differenti assunti, come ti lamenta profondamente. La gamma come si avvisa è qui. Mi chiede qualche medio di comunicazione, se è trattata in forma professionale, prometto che sacca informazione e mi busca passare se l'informazione è veridica, corretta, sì o no. Buono, poi come si accusa persone di certe cose che è medio qui, a 13 padilanti, che assolutamente non stava basata in nessuna classe di verità. La gamma come si avvisa qui, in verità, ieri, mi ha ben acquistato una chia. Pa sobra mia comprende cu mener quant lo assali for di prison de libertat. E motivo pa ki comi abini, tauta pa sobra, mi tauta chiar manera ma hasiele aya nan largo, cu ma sha hopi persona cu aya na mes envolbi den certo acto nan cu ahiba nan hopi leu, mia purba ture aya nan ei, pa duna consejo na e persona nan aki, pa na no bai ripiti e acto nan aki nunca mas. Ayer notato un'eccezione. Dopo il tempo che mi sono direttore di KIA, mi ha cominciato con il progetto di risocializzazione e reintegrazione di detenuti, per assicurare il momento in cui recuperano la libertà, non possiamo salire nella società in una forma in cui non dobbiamo commettere altro atto non altrove e la società stessa lo riceve e aiuta per passare il processo non qui. Mi ha cominciato anche da qui, ora mi sono sei e signor Quant è un di noi e junto con noi è un po' più detenuto, che mi ha dato un consiglio per assina non realizzare quello che ho associato non mi ripeti nunca più. Ayer mi ha bini con meta ei. Mi ha bini per mi papi un rato con il signor Quant, mostrele, con lo quale ho passato in passato, non cinque laghe in passato, e per nunca più ripetere, e con avò, che sta cominciando un'etapa nuova della sua vita, con sicuro, e lo mette a seguire per avanti, e cana stretto. E sei stato l'unico motivo per chi mi ha bini, per donare certe parole, non solamente di appoggio per assina e sinti, con la società, te, per qualche persona, che assinti su castigo, però anche tu persona tiene diritto di recobrare non biba della società. Lamentablemente, mi ha tomato nota con un drive completamente differente a quello che ho fatto qui, a sacca potrei di mia auto, anto in vez di battere la mia ventana, ma un professionale periodista mi sta, non ha deciso di con sacca mia auto e fabbricare storia. Fabbricare una storia dove apparentemente l'omitato ha una relazione amorosa con la persona qui, durante la mia estadia in Chia, anche se mi abbini a Iera a Chinana. La gamma di espentia sa che categoricamente, e es más, mi ha cominciato a tomare passo non legale per assinare il medio di comunicazione qui per rectificare. Sopra mi nota accettare más, sopra la hopi anya, mi sarà sopportare. Hopi ingannare, hopi mentire, hopi calunnia, con medio di prensa da pubblicare in contra di mia persona, tanto che non ho notato passare arriva nessuna classe di verità. Il legame di Sasaki, da avere tempo per prensa, comincia a assumere un ruolo professionale. Per sopra, ora potrei essere algo di prensa, sempre vuoi verificare l'altra banda. Sempre vuoi dare all'altro partito anche l'opportunità per espressare lo quale è in divisa. Quindi ora non importa. Può sacca una conclusione, però non può sacca una conclusione pensando che abbia da chiedere che sta sinistra o solamente per mangiare un gente su nome o attaccare su nome. La gamma di questa sacca è qui. Hopi anni passati, ma con 17 anni passati, ma cominciò a dirigermi per purba di aiuto, hobby non con abbai del mondo criminale. Mi tata chiama non e mucho non di Let's Talk. Anto e anni non è come traja con non. Non ti prometto, non ti ultimo tampoco, che basata arriva mia esperienza proprio, mi ha deciso di estendere mi aiuto a tutti i che stanno battendo la mia porta. E molti gente che battono la mia porta anche per aiuto e sempre a mi aprire per aiuto. E chiedermi, ave e non ti cambia tampoco.
sempre lo mi sigue ayuda tu gente, para sobre mi taquere, que tu persona que ha cometido error nan de la vida merece un second chance. Entonces, si no sociedad que tu baita queda acusar a gente nan aquí, ora nan sali, en vez de donar un man, para nan laga el pasado de un pasado, mi taquere, cantidad de gente nan que vira recidivista, o sea, gente nan que vuelve aquí, está queda grande. Então, nós todos temos a responsabilidade como sociedade para ajudar a pessoa aqui a melhorar a vida e realizar que tem outra maneira de vida sem chegar à criminalidade. E a gente quer que isso aqui também não estaria para mim como polícia. Porque a polícia não está somente para correr atrás de gente para detener e tirar em prisão. A polícia não está. Social worker, nuestro psicólogo, nuestro psiquiatra, nuestro asistente trabajan ahí para así ayudar a gente para evitar que nanta llegue a Sinaloa. Y me lamenta profundamente que tiene cierto gente nanta va a traer todo el asunto aquí, poner en una dirección que no me esté rabai. Y pese a mí te pide un tour, prometo que voy a criticar, por favor. Busca outra banda de medalha. E cada um de delinquente aqui, que a gente chama delinquente, ou gente que comete erro na vida, não merece um second chance. E dona não é second chance aí. O qual que sim me atende de várias pessoas que não comete topa de em comunidade com a sali fora de Kia, não te bisame engeluk ora com nang sali back, hopi biaha na nota haia e sosten de comunidade, hopi de nang nota haia trabalho, anto dor de essei, não tingu kai back de nang vida anterior. E mita kere, ting instância na Naruba que tazi un tremendo trabalho, maneira departamento de reclassering, não te hasi nang best, pa ayuda e persona nang aqui pa reintegrar. Pero, Entra enough, e nota suficiente. Nos mestre vai un tiki mas leu. Nos tur junto, mestre stop di tira, pone dede arriba gente nan aki, anto in vez di visa, bosa, bota mal gente, no, ban yuda. Mi ting ayas nanta hasi, e voral sempre mi mensaje na persona nanta, corda bon. Bota sali awi, bota comisa con vida nobo. Lo cual ku baja si ka trecebo e den, no hasi ele nunca mas. Corda arriba tudo o qual bota sofrimento que bota laga outro gente não passa dor de jeito. E corda sempre que abo não quer para nada passa com você não quer que menor racia com outro. Esse aí sempre está outra minha mensagem para aia não largo e nada não cambia. E passo não legal, a guarda tu macaba, a guarda assim cap. Me está bem essa hora que não abo mais ainda minha papia com jurista. Então, depois me também sigo com meu passo não legal. Let's talk a paraqueto par de aia. Para Kiko, para sobre nós reparar que todos a bem maneira um certo paz arriba o assunto de gang na Naruba. Lamentavelmente, pouco a pouco, nós começamos a reparar que o fenômeno aqui começa a lanta a cabeça, trove, e me quero, e não me sinto um esforço somente de Let's Talk. Nós todos temos que unir Naruba para assim, e coquina não volve lanta na onde o morto não volve cair. Então, isso aqui é algo que nós temos que prevenir. E como nós podemos prevenir? Dori cada de nós, põe atenção no jovem, dê um conselho, ajuda para não baixar se e conan aqui. E se tem um jovem que falta amor e carinho, para sobre essa parte que o Let's Talk estava a concentrar e bater. Mas Let's Talk só não por. Nós fazemos o best durante um ano largo, danke Deus, natura voluntário, não que ajuda Let's Talk de essa, mas também a família, a mama, toda a gente me põe mão na obra para a coisa que não repetir. E queremos. Mita quero que fora mi mesma experiência na personal, a mim seguro, sempre lota abrir para seguir ajuda a gente e esse aí lo no acaba. Nem mais que mita polícia ou minota polícia, sempre lo me queda ajuda a gente. Porque esse é algo se nos que estima realmente nos país, cada de nós mesmo põe nos granito de arena para ajuda a gente e para ajuda para não vai adiante.